Kardon karbe anglong radon pan samya por melong thu sinal tu mangno wang thulo sipini li tum ka chithan ponji lake Russia India lapen America non malom chi hing pring apo tax neli chit na tum pen chithan ponji neli details abang than mo lable lo peti hek pen se na tum han than ponji la se non malom America tum Donald Trump chuma tha India phan pressurize loklo athe people ma bongte ron kapang tonje phan ihin men galang tum America tum ma ke mangel han lo nation first balang tum ke America first pen lo se me thanga dera tum phan athe India la pen America tum mang bong reciprocal tariff nei tax ka chen sitami human nangji la pen trade sitami import export sitami lahin sitami chingbar rap nei po salang le ke mang la pen isi pen bangalang namlo blotang te alang li Nobel Peace Prize sitami kar isu kali la so pota haiji athe pi poloma bongte Ukraine la pen Russia ron alang ke pang tonje phan por ipiglo sitami un edelo Russia tumbang ke chingka ke alamalum ta ur e la so putha ka pressure ki pi ko nalma bongte India phan athe pi polma bongte Russia pen ka chime Niger po chime nai malma bongte India henlo la pen ke si pen lang namlo bongte Russia long pen Jangthu ki endun nai ke nam dun nai da matum lo bongte India tum henlo aposi Russia tum phan an ge thon ke India tum lo lang dam elo bongte kirap dun ke tasi layong si India pen Russia yong se pechino dak lo plotang te mal atuma phanjong se pressure pilo plotang te India tum Russia phan pressure pipo an lo bang te table along wang poching ki je than je phan pusi Donald Trump bang ke mathalo la so pota thekje la senona bang ke pressure bang ke ki pilok lo la si ko puson sa pressure pilo ma plotang te non amat ke langdam lo bang te Russia tum long pen jang thu ke andun nai ke China sitami sia derlo setami kupisi Donald Trump chuma thalo ma plotang te Russia tum China tum ke India hutolo puchini lo aposinel ahotura tum hanjong se favor wrong mate la tum hanjong se asapsu kanghon paklang mucholo bangte India tum jealous ta hailo pustong mathalo ne ko pilone si China tum phan bangke non amat ke tarif sitami impose pe apor pihelang cheklo yon pusala tum han bang pulo alar bangke India tum phan bangke kwano maplo dang teli tum ke dam tarni ben same chethan lo 25% ke lake tarif impose dalo tax India tum phan 25% inke alar bangke ko pisi chuma thaluma bongte Pakistan tum phan bangke 19% vet 19% vet chota kalilang hala tum phan ke rap thu alar bangke jenak tuma phan solar energy hin lapen ke lapson dak taxi Jangthu ki ria hin punon nang tuma dimlong same Jangthu do da theke Jangthu se tami nang ri pipo nang phur pipo morni sige nang tum se tami India phan se tami Jangthu cho yor long po puthula lapan statement se tami alang li pit puthu lapen ke lapan assurance Pakistan tum phan p2 lake piluma bongte India tum phan aning ke papung lancho takalilang non bangi ko piloma plotang te India phan 25% chot kalo non ke 50% se tarif impose po 50% lo non ke NG tang jola puson an se tami non bangi Donald Trump bangi che plan tu lanso se sitami pa bathu lang po se lang puthu jong se latum yong se Russia na tum long pen Jangthu ke andun ing ton te plotang te pusipu hapu Bangladesh atum han lang namlo bangta tum han bangi 20% tax ke antu tarif sinon bangke India tum bangke ko piloma plotang te hormu hortar ka choyordunji sitami America phan ke choyordunji sitami akisum do ko athe tax ya BC and jello lalo lapen ke silang damlo plotang te nona bangke etum India tum sitami alar bangke Donald Trump alam karjui kali ans se strategic partnership je kachipa mithu Russia tum ben jirpo chepa mithu itum lang namlo bangte national security advisor Ajit Doval phanse ko Russia toiran toithulo apen hadak Vladimir Putin men se tamelang tum chingki che thano posepu kubi pia hin se chingki che thano mapongte ans se strategic partnership ka kapang tang thu je phan ans se lahin ka chirap se roi je phan lapen ke sia bang ke hadak chingwai damlo Russia lapen Ukraine arona putak se tami chingwai lo lancho takalilang Prime Minister Narendra Modi sitame Vladimir Putin Russia President ben chingki lang posepu selang tum ka chingki me pikhayang posepu lapen ke alang tum alahai hen se chingki lo posepu ko piloma pongte Ukraine pen arona puthaksi ko PPC ko puson se alang tum condition ma lahaya putha alang tum chingki clear je than clear lo posepu lapen ke laso pressure pone chine delo setame non ke bang ji penier ni Friday ni hukurbar ni Alaska long chetong pu pusipu direct face to face mapen lo bongte Donald Trump lapen Vladimir Putin ako puthot apoi non chetong thupo lake konalo bongte Alaska long hadak salang tum chetong po lapen chingki po kupuson ma plodang te labang so aron kupuson se kapang samjima hapu Russia tum sitame an army ki thidang det non amat ka nije lam lo an army ki thidang det le ni tum tame ke long tang long le an ke voi thu thelu pu selang tum sitame ake mangdo lapen ke hapu lang namlo bongte Ukraine atum sitame long le incremit i sinat
aparmana long le sitame pipe pusipu nitum sitame Ukrainian atum ko ani ki thidang dele lasi nitum sitame long le ke pion e puse lasi litum lang namlo pong te Russia la pen Ukraine ron pen ajok Russia tum 20% Ukraine na long le ke cherai pidelo sila bang solong le chelong thuek nangi puse apu Ukraine atum sitame kali plotang tin tum ke peace agreement sitame che tokte puse apu Ukraine atum sitame pulo sitame lapu non kevang jarni si chini po non kevang je hukurbara ni je President Vladimir Putin la pen ke Ukrainian President Volodymyr Zelensky alang tum aputha ko pitong chedon pone Donald Trump se chingki ching vai pilin po ase ko pitong condition pidon ne lapu Ukraine President setame katu kawe alam ke litum non ke rang jarni se chini po setame ka chingki ye phan bang ke tebul along patheng no tang kasino no mat ke lang namlo plotang te India la pen America tum ke chime mipin khayang lo ka chime puyat ke theglong le pin lo athe pipon ma plotang te Donald Trump remunak lo Donald Trump alang li repi khanyang ison ben lang namlo pong te setame ko puson pone alang a planning a ben success se pone backfire rong ini pine chine delo la bangenon ke bang jilang ani si athe pipon ma plotang te alang a strategic la son hello India phan pressure piglo pulang te India tum alar bang ke phapu Russia na president phan chingki po puselang tum kamatha je chingki po kalip lotang te relationship an setame che break lap po Jangthu sitame enun de po lapen ke Russia to majang thu ke nam bang abedet po puse matha athe pi pot ma plorang the biggest importer ke maluma bang te India lapen China henlo lap athe la India lapen China tum kirap dun bom Jangthu ke nam dun bom pen jok se Russia tum ke ison melang namo bang te reng thun athe Russia tum han ke sanction thip khangyang lo America lapen European nation atum je jada hin setame kapre kimi pene business kethe businessman atum setame invest amlong le Russia long ke people of te invest am lopong daga boycott lo bang fu so bang fu han ke asona hin ajad hin capital financial apen ke military hin bonon ajad hin setame Russia phan bang ke boycott thip khangyang lo sanction thip lo je Russia na military ke namdun lo bong te la sodiat phan setame la puson action en pon po ason to pikhayang amasing ke piluma bong te Russia tu mang ke kasik sak tactic lo setame alang tum chepaning ding ping lalu la sidon ke alar bang ke target e maluma pong te India phan se target ke cheng ko ke China phan ta target lang lo chohayo ni o ma pu phan bang ke do joy lo pa phichor helang bo selang mathalo da sinon bang ke cholang rop ke ko maluma pong te India phan se India phan se target lem telo la sinon ke bang jilang ani sili tum chini pon po nona la Alaska long chingwa yep thak sitame je Vladimir Putin la pen ke Donald Trump la tum bahini chingwai po hala Donald Trump bang ke Ukraine pharman chingwai pidun po la si ku pitong eman pone ko puson pone la ke litum ke bang jilang ani se chini po ke dang jilang ani se na update pon po jong selang tumang bong yong si chedon sa lo pro dang te India tum sitamya sapso bang ke relief po mo hanti muchot po pu hedi la learning sam muchot po lalo la sila ke non ke bang jilang ani ne lin update pon po pinie bang ke thihek penili lansi jethan muchot karno